Muy buenos días, chicos. Ahora sí estamos en nuestra segunda área de razonamiento verbal. Aquí vamos a recordar mucho y vamos a trabajar lo que es el sonido inicial de las palabras. Palabras y palabras. Por todo lado siempre se escuchan palabras. Pero cuando suena una palabra, siempre tiene un sonido con el cual inicia y tú tienes que identificar. Vamos a trabajar primero con palabras que ustedes ya conocen, con las sílabas que ustedes ya han ido trabajando, que es la M, la P y la L. Entonces, por ejemplo, si yo digo momia, momia, empieza con mo, y ese sería su sonido inicial. Tengo que identificar sonido y forma para poder ir avanzando poco a poco en este proceso del aprendizaje. Así es que vamos a nuestra área de estudio. Muy bien, ahora sí, acá tengo algunas figuritas que vamos a ir identificando y por acá yo tengo todos mis juegos de sílabas que vamos a ir poniendo en cada una de ellas conforme sea el sonido con la que está iniciando. Acá tenemos esta imagen. Esto es un pomo. Pomo. Vamos a buscar. Vamos a buscar y vamos a encontrar cómo se escribe la palabra pomo. Pomo, pomo. ¿Pero con qué inicia? Con la po. Con la po. Entonces el sonido inicial sería con la po. Ahí está. Luego tenemos leche. Leche. Esa es la nuevecita, la que recién estamos aprendiendo. Leche. Leche. Leche con le. Acá puedo buscar distintas formas. ¿Por qué? Puedo decir mesa. Mesa. Vamos a poner por acá mesa. Mesa. Aquí está. ¿Qué tengo acá? Un papá. Papá. Vamos a buscar. Pa. Se repite doble vez, pero empieza con pa. Allí está. Por acá, ¿qué tengo? Un payaso. También tengo un payaso. También inicia con pa. Payaso. Aquí está. Pa. Y por acá tengo una lupa. Lupa. Por acá tengo una lupa. Lupa. Vamos a ponerlo donde corresponde. Entonces diré, lupa empieza con lu, payaso empieza con pa, papá empieza con pa, mesa empieza con me, leche empieza con le, pomo empieza con po. En tus hojitas de trabajo tienes muchas más actividades que desarrollar y lo vamos a hacer juntos. Espero que haya quedado claro esta breve explicación.